Nangmen kosonlo? Kemen Jivika Kropi. Nangpei aphan chingtung ma chingtungte? Chingtungpik. Chingtungpiklo. Non ke vangoi patong puji ma? Kalika Kropi. Nangpei aphan chingtung-olo. Nanglimen chethan ik tha. Aphrangsi nelimen ke lake Samson Kro. Neli ke dak Sarbe Kro arong lo ho. Dolamara. Sarbe Kro arong. Tangte pini nangtum netum pherangke atum aphan nangkehang alamthe nangli kopilo? Pini nangtum pherangke arat atum aphan nangkehang ba nangtum kevang alamthe nangtum tha chorolo. Lapen neli nangtum neli hem kevang pen apot ta neli nangtum aphan kehang apot ta nangtum aphan kevang pen apot. Kachipi bi pen kevang pen apot. Neli thang api nanglodun ave. Sitame kevang pen apot nangtum aphan choro parpiklo. Suri suri nangtum along anuse arnam hirjume pidun nang. Ang lapen neli chor lake neli kakujan pensi van. Teronpi. Teron hemlo. Lapen neli hupo amen lake, neli nipi amen lake, neli hupo amen lake Ilis, akibi amen ke Horson pulo, Horson asopi si neli van-iklo. Lapen neli nipi amen ke Jonaki Kilingpi. Te mentu pen lo nangli chor ke, kekat kedun ke? Neli chor kekatdun ke atumi dik, atumi dik katdunlo, atumi dap neli chingki longlang. Anke chingki longlang, alangli phone nangkolo. Lapen apinso Sinar Sangho pen chingki longlo. Aksi alangli abangke neli ke sarpimar neli nangli hem nangri nangpidunde mati. Neli van, neli ponpi, pusi alang pu. Nangli hem nangri nangkepidunji aphan ke neli mathathe. Neli ta risomar alam do, neli ta sarpimar aphan ke ponpi. Anke neli chor aphan neli pulo nang vang ma vangve. Vangji. Abang hang kethak kemang ke, ang kachibhong le. Kachibhong alamthe ke lahelo, alangli kematha mesen asonte chibhong jokloji. Ma lapu korte atum, atum pherangke atum aphan thanlo. Mane, alangli kematha mesen asonte, kematha mesen asonte chibhong jokloji. Asa alangli kematha, kehingno dak pensi chibhong nangkoklo. Asa alangli kematha kehingno dak ta mene neli ning jon pen dolo. Alangliphan non abangke methang ahem arit along, methang asomar along, nang hem along nangcheleji aphansi neli tovar changlo. Lapen Sinar Sangho abang tame alangli neli chor aphan, arat dui kari kiang bong, nang ke sarpimar lo, ne ke risomar lo pu, risomar lang pu lahai kachimatha pen alangli tame ne chor pen chingki chethan ra hem nangchetoiji aphan, neli hem nangtoiji aphansi neli tovar cholanglo. Lapen alangli nangtoi Apinso, apinso arong konatlo? Apinso arong lake West Karbi Anglong tu. Amlong. Amlong pu. Oh. Amlong pu alangli, ne labangso Sinar Sangho amen ke. Alangli ke Guwahati alongsi kam chongda rot kera akam pu. Neli ta ahut me chingkidun long, neli ke kachingkidun long ta friends le pusi chethan bom. Lasi apinso ta ne chingkidun long neli ke, nangli hem asor pen ke, neli lapu jirpi jirpo chok ke neli ke chingki ke pusi chethan long ke, oh, lason pote kadai ta chingki holo pusi ke matha dun bomlo. Non mang kalidetlo. Alangli abangke neli chor aphansi, asomar kejutang aphansi alangli ke pon ronglo. Kopi ke kematha ma, kopisi alangli methang a life along. Alangli sarpimar enlo pute asomar ave de, alangtum ke che-en pen pialis dolang. Ma alangli tangka maha do pen bo osomar nangji ma. Alangli ta la-an akeplang rat, akephi rat ba asa kuri do ason alangli kam chongda dun delo. Asa alangli chematha non, non abangke chinghon chor aphan, nangli nanglitum, bahani angbong, pini pina angbong, nanglitum, la bahani angbong atum ning isiper ra, nanglitum, neli chor aphan, nangtoi non, nangtum chekak ma. Ante labangso la nangli chor abang kedamtang pen ta pine, oh, penang an lapuson phone kachingki lapuson thekdun long ma? Phone chingki abangke penang an thekdun long. Pon ba aningkan do? Aningkan mane chuning pensi alangli ke phone ke-en nang apot. Lasi phone chingki abang chingki, ne lapu karbar klem voi apot. Alangli phingnu thondam, homsera thondam, lahai ta neli si kethon dun le. Alangli bus an neli lodunpo, adap pen alang damjuji lo. Lahai ke neli si chepaduk dunlo. Te lahai ke chepaduk dun pen ajok alang ta neliphan ning chethe nangji. Athema kache-en kecheng atum, kache-en kecheng pen ke, netum ta ha kachingki cheng pensi ning chedok pen me dangdet le. Alangli non apor ke, alang sarpi buri dangdet, asomar kejutang dangdet le, alangli kedunji ke aron avelo. Ni ano kedun tang la ka? Ni ke-an abang mane atumi dik lo, atumi dik le, tum, pini pen nithom po. Pini pen nithom po lasi alanglitum non abang ke Sinar Sangho pen atum lui kora kiang bong. La lam chepamit nangpo, chinghon chor aphan tame alanglitum nangtoi nangpo. Chehon chor tame document anke passbook pen chenglok ID kadokave na cheponlo. Lapuson jo. Ate penang chethik ate dinglo bon. Neli an chininedetlo. Te la hem pen kebar ho konatsi kedamji pusi nangliphan nangthan kang? Hem pen kebarji pu abangke itum a-EM Richard sir hem aphrangsi alangli tame dunlo, dak rong asar smart pen dunlo, alangli Ingti hem si kachipho chero dak, netum arong asor dolo, hadak si bidang koklo. Lapen hem chevanglo. Hem chevanglo anke ne bang pulo sok ro tiklo. So itum na sok dorai ni thom vera do sok ro tiklo pu. Labangso sok kerotji pulo. Alangli pulo, Hukurbar pen sok rotpo. Anke alangli Bristi arni alangli bang ajo kopine sarmar de chepeng chepeng ma gari hanglo. Gari hang ta amatsi alangli sarpimar, sarmar de kadoi bang kre-isi alanglitum damlo. Damlo pen ajok alanglitum ha Diphu damlo, EM sir hem damlo, EM sir hem pen alanglitum vanglo. Vanglo alanglitum dak Suloni along bang bisuku chonam pon hinang, oma laso ahut bang tovar suding tani chor bang ke phone achingki lokpo. Lasi phone achingki lokpo lo, anke to phone chingki pite jirpi jirpo dolo ba pine dat karba pine klem voi pola hada do thailo. Tame phone achingki lok pen apot alangli ke dak methang hem bang, la Suloni along suntu mot, alangli bang ke ha pu Diphu bus dun thuju. Diphu bus dun thuju lo, ale to ha Diphu chetonglo bon, anke ha ke bidam ta halabangso Ingti hem si alangli si kepon thu. Lapuson jo. Lasi pinso na, aphan dak si kepon, pinso aphan jo lasi dak si kepon. Lasi nahok pen dam nangtum Karbi Anglong Alive atum kevang pen apot chorolo, lapen Baithalangso ke West Karbi Anglong a-KSA atum an aphan tame Chinghon Chor amen ake Hewali Teronpi alangli anoka lang ta chi-upload doji, lapen alangli dak methang hem ari lang keleji aphan si ne tovar cholanglo. Pinso amen chini ma? Pinso amen neli ta chinine.